Guys, welcome to my channel. Tini khai oro no hoite lam songnai je piya nahari piya. Norok sab sab piya chabai, mo to piya bola do, mono khe piya bola hino ta. Ta khe mono chanani bagwi kosrai hino bo, bo, bo. Lasi chako bo. Uko tai masa tongo, bwrwi naithok. Bwsarok ta. Ko. Borok sida kuhuk laijak. Piya chalainai hinwi nahari o jaga. Butugo mano tangno tini. Je chanai rok comment khaidi, je chaya rok khai to chaya. Je chaya rok khai to se seleng jagana hai diba. Haiphano chwng khe chakra. Chao ta hino. Chakha si rang nani hai diba. I kotai masa ri tong wachano. Khlai di, khlai di. Piya sokogwi. Takhe mono khe bahai khe jen baja khaisa chwng. Kothokma khe totra kothok khe se laiano. Piya chakha phung bo guys, norok bo chai nai di waisa se. Nara guys, hi mo jotono piya, joto piya kubun ta. Ke salai do. Mon nai phai to khobi. Hi hai ke ta hina ta. O bwkrang gwnang no khibro honai. Chao rok ta hinlai di. Bo bo chao rok hini ta hinlai di. Seleng na kwrwi. Seleng na tamno seleng na ba. Hai diba. Modula sai tong kalai piya no le chamai diba. Kai salai ta. Baja khaisa khai thogo. Nongno baja khamya phunukgo. Nai tong do chini bolong se sa. Nahari ko taka songbai nai. Kaisa complete wngjak. Norokno ang songmani khe phunukliya, tangwi hinkha khe o chwrai bo kabui tong hinkha khe ba phunukmaliya ta. Hwnkhe tabuk khe eko songbai nai, o se ready. Taka chalai sinai bono. Mama khe chana bagwi se naisong tongkha.